Yepyeni bir video ve çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz programlardan bir tanesinde bu ilginç şeyin ne olduğunu sorduğum cevap geldi. Arkadaşlarımdan bir tanesi çok iyi izleyici ve bu konularda bilgili olduğunu bana yolladığı mesajda bilir. Alaaddin Tekin kardeşim bunun Borneo Adası'nda yaşayan Dayak kabilesine ait bir bebek taşıma aracı olduğunu yazmış. Kendisine buradan selam ediyorum. Aynı tarihlerde Malezya'daydık, buluşamadık ama Malezya'ya çok sık geliyorum. Mutlaka buluşacağız. Takip etmeye devam etsin diyorum. Evet, dayaklar kimler? Bizde dayak lafı biraz farklı anlama geliyor. Dayak atmak gibi. Dayaklar Borneo Adası, dünyanın 3. büyük adası. Burada iki ülke toprakları arasında yaşayan bir kabile. Bunlara zamanında o bölgeye gelen istilacılar kafatası avcıları demiş. Niye mi? Hakikaten kafa kesiyorlar. Ama niye kestikleri hiç sorulmamış galiba o dönemlerde. Kafalar kesip tütsülendikten sonra onların o meşhur uzun evlerinde bir kötü ruh, kötü enerji kovucu alet olarak, yani sinek kovucular var ya, onlar gibi kafaları bir yerlere koyuyorlar. Zaman zaman onları yerinden oynatırken de bir horoz kesiyorlar. Geçmişte başka şeyler kesiyorlarmış ama fazla detaya girmedim. Evet, o kafatası avcıları arasında ben birkaç kez günlerce kaldım dayakların arasında. Üstelik bunların kendi aralarında da değişik isimleri var. Örneğin bunların Malezya'da yaşayanlara İbanlar deniyor. Aynı köken ama Malezya topraklarında Sabah ve Sarawak bölgesinde bunlar kendileri biraz göçer olduğu için sürekli sınır değiştiriyorlar. Çünkü bu insanlar sınır tanımıyorlar. Ben bu bölümde Borneo Adası'nın Endonezya'ya ait olan Kalimantan bölgesinden bahsedeceğim. Oraya yıllar önce Amerikalı arkadaşım Robert Young Pelton'la bir uçak kiralayıp bir kitap yapmak üzere gitmiştik. Yanımızda da bölgeyi çok iyi bilen bir rehber vardı. Ama gariptir, uçağımız Malezya'dan havalandı. Kasa uçağı markası. Uçak havalandı ama ne yazık ki gideceğimiz Apokaian şehriydi. Uçağımız fazla havalanamadı. Bulutlar çok yüklüydü. Kasalarda nedense oluyor bu çok sık. Ve Kalimantan bölgesinde, Endonezya'ya ait olan bölgede inecek pist aradık, bulamadık. Biz orada kokpitteyiz, ben ve Robert. Arkada da rehberimiz var. Bir bambu ormanına inmek zorunda kaldık. Bayağı böyle engebeli bir düzlük diyelim. Pilotlar öyle gördüler. Ama her taraf bambu. Yanı başında da bir yerleşim bölgesi görülüyordu. Uçağımız biraz seke seke o düzlük yere indi. Tekerleği koydu ama duramadı. Direkt bambulara çarptık. Öndeki teker koptu. Onu gördük, nereye gittiğini gördük. Kanatlardan biri kırıldı. Tabii ortalığı kesip bir benzin kokusu alınca biz eşyalarımızı toparlayıp uçaktan tahliye olduk. Beklemeye başladık uçak havalı, acaba havaya uçar mı diye. Allah'tan uçmadı ama bu kokuyu alan insanlar, işte dayaklar, bir baktık bölgeye yakın akın gelmeye başladılar. Biz de bizi kurtarmaya geliyorlar zannettik ama yanılmışız. Meğer uçaktan akan benzin onların ihtiyaç maddesi. Ellerinde kovalarla mı istersiniz, bambulardan mı, böyle kalın bambulardan yapmış oldukları sefer tasları mı istersiniz? Her önüne gelen uçağın kanadından damlayan benzinden biraz alıyor. Meğer ki bu benzin o bölgede ormanları kesip yerine palmiye ağacı dikmek isteyen meşhur palmiye üretici firmaların hediye ettiği jet skiler ve motorlar için kullanmak üzereymiş. Çünkü bölge biraz ücra olduğu için akaryakıt bulma imkanı yok. Bunlar da zamanında gıdım gıdım verdiği için yakıtları, o jet skileri nehirlerde kullanma imkanları olmayınca bizim uçaktan yayılan benzin kokusu bu yerlileri getirmiş. Yerli deyince birdenbire karşınıza böyle garip kişiler gelmesin. Çünkü artık o bölge modernleşti. Özellikle bu palmiye ticareti arttıkça giyim kuşam değişti. Sonraki yıllarda ben aynı bölgeye gittim. Üstelik eşimle beraber. Bir başka kabilenin arasındaydık. Onlar da bunları kullanıyordu ama farklı modellerini. O kabilenin arasında bir uzun evde birkaç gün geçirdik. Dayaklara özgün bir yerleşim bölgesi. Yerleşim bölgesi diyorum, bir ev çünkü uzun bir ev. Evlerin alt bölümünde hayvan barınakları da var. Bunlar zaman zaman memeliler olduğu gibi akarsu kıyısında yapmış oldukları göletlerde avladıkları ama yemedikleri balıkları da sakladıklarını görmüştüm. Doğaya saygılı insanlar. Peki ne ekip biçiyorlar? Bu bölgede klasik yağmur ormanlarından meyvelerin dışında ihtiyaçları olan her şey ekilip biçiliyor. İlk geldiğim yıllarda hiçbir şey yoktu ama ikinci, üçüncü gidişlerimde floresanlar gördüm. Hatta benim yaptığım belgeseli izletmek üzere video oynatıcısı bile vardı o evlerde. Evet, bu evlerin bir yerinde o evi kötü enerjilerden, şeytanlardan koruyan
kuru kafalar. Gelişigüzel herkes o kuru kafalara dokunamıyor, alamıyor. Ancak belirli bir ritüeli var. Bir kurban kesme ritüeli. Ancak o kurban kesildikten sonra o kan kuru kafaya değdikten sonra onun yerini değiştirip yabancılara gösterebiliyoruz. Bize öyle gösterdiler. Elimde bulunan kafayı kesen az önce aramızda bulunan yaşlı İvan'dı. Bir Japon'a ait kafa bu. İkinci Dünya Savaşı sonrası az önce konuştuğumuz yaşlı dövmeli İvan tarafından kesilmiş. Eve asılmış. Evdeki kötü ruhları kovmak için burada bulunduruluyor bu kafa. Tabii ki o evlerde yaşarken bütün bunların dışında çok eşçilik hakim. Şu anda değişiyor mu bilmiyorum ama o evlerde gariptir, o eski Alimis gelenekleriyle yapılan danslara da tanık olduk. O insanların kullandığı birbirinden farklı av araçlarına tanık olduk. Bunlar arasında havalı oklar da vardı. Çok ilginç, üzeri kabarmalı, rölyefli kalkanlar da vardı. Bütün bunlar onların belirli dönemlerde yapmış olduğu danslı gösterilerde kullanılan aletlerdi. İvanların havalı oklarının özelliği çok uzun mesafedeki avlarını avlamak için kullanılıyor. Geçmişte bunu insanlara karşı da kullanılmış. Bazı ağacından hafif bir itici bölüm. Ucu çok sivri bir ok. Bu hayvanlara karşı kullanırken hafiften çatlatılıyor ki hayvanın içine girdiğinde kırılsın diye. Kullanılan zehir de ağaçlardan veya yılanlardan elde edilen zehir. Öldürücü ve bayıltıcı etkisi olan zehirler bunlar. Bazılarından örnek aldım. Şu anda evimde bile var. Tıpkı bu bebek taşıyıcısında olduğu gibi. Bu tür şeyler o bölgenin olmazsa olmazları. Ama hep var olacak mı onu bilemiyoruz. Çünkü modern hayattaki zamanlarımız onların zamanlarıyla kıyaslanamayacak kadar farklı. Üstelik o bölge ciddi bir karabiber bölgesi. Dünyanın en lezzetli karabiberini taze taze yedik. Kurutulmasına tanık olduk ve uzun evlerdeki hayatı aktarmaya başladık. Bu bölgelere çok sık gittiğim için değişimin bütün aşamalarına tanık oldum. Mesela gariptir, bu bölgelerde guatr çok yaygın. Guatr hastalığı. Neden mi? Çünkü iyot azlığı. O bölgede guatrın neden olduğu, bu iyotun kaynağı tuz olunca tuzun çok ciddi değerli olduğunu öğrendim. Bunu tuz karşılığı almadım. Ciddi bir değişim yapmıştım o zamanlar. Onu söylemeyeceğim karşılığında ne verdiğimi. O bir sır olsun. Ama tuzun da o dönemler para ettiğini biliyorum. Ta ki ne zamana kadar? Nasuh Mahruki ve bir grup Türk ekibi o bölgeye gidinceye kadar onlara vermiş olduğum o tavsiyenin anlamsız olduğunu öğrendim. Çünkü o bölgede bir tuz madeni bulunmuş. Zaman zaman bu değerler takas ortamlarında değişiyor. Ama o bölge yaşadıklarımla asla unutamayacağım kadar önemli bir bölge. Başka nelerle karşılaştım? Nehir yolculukları yaptık. O yolculuklar şaka değil. Bizi taşıyan teknelerden zaman zaman inip biz tekneleri taşımaya kalktık. İnanın tekneleri böyle yokuş yukarı çıkaran insanları gördük. Bizler yürürken o tekne sahipleri her şeylerini yükledikleri tekneleri iplerle çekerek, arkadan iterek nehirleri tırmanıyorlardı. Bunlar da o bölgede görülmesi gereken şeyler. Nehirleri tırmanarak yaptığımız zorlu yolculuğun bu etabında ne yazık ki teknemiz devrildi. Eşyaları Allah'tan daha önce indirmiştik. Peki başka ne vardı? Başka çok şey. Yaşamlarında onların adeta kartvizik gibi tanıdıkları tatu diye tanımladığımız dövmeler. Öylesine ilginç dövmelerle karşılaştık ki o bölgede var olan bütün endemik bitkilerin bile şekillerini insan vücutlarında görme imkanınız var. Parmaklardaki dövmelerde geçmişte kestiği kafaların sayısını belirtiyor. Yaşlı amcamız, İvan amcamız 2 kişiyi de öldürmüş ve kafasını kesmiş. Kafatası avcılığı diyoruz. Kafatası avcılığı ne zamana kadar vardı? Çok ilginç. İkinci Dünya Savaşı sonunda o bölgeyi istila eden Japonların kafalarının kesildiğini ve bazı evlerde saklandığını biliyoruz. Ben bizzat gördüm. Japon kafasıymış bana gösterilen kafa. Peki ne yapıyorlar? Gövdeden ayrılan kafa tütsüleniyor. Sonra özel bir ayinle evin bir köşesine konuyor. Halen var mı? Yok. Ama 1960'lara kadar ormanlarda gizlenen bazı Japonların bulunduğunda kafalarını kaybettiklerini biliyorum. Peki Japonlara karşı bunlar niye böyle bu insanlar? Çünkü 2. Dünya Savaşı sırasında bölge Japonlar tarafından işgal edildiğinde tıpkı diğer Asya ülkelerinin olduğu gibi Japonların da çok ciddi vahşet uyguladığını herkes biliyor. Borneo'da yaşayan Dayaklar arasında İbanlar kelle avcıları olarak tanınıyor. 1960'lı yıllara kadar bu bölgede bazı yabancıların kellelerinin kesildiği biliniyor. En son bilinen olay bir Japon esirinin kellesinin İbanlar tarafından kesilme olayıydı 1961 yılında. Kafa kesmek için kullandıkları kılıçlar bunlar. Yaşlı İban amca bunu kendi kılıcına bir kılıf olarak hazırlıyor. Bambudan yapılmış. Kullandıkları tüyler saç. Kurbanlarının saçlarından
ekliyorlarmış geçmişte. Borneo'nun yağmur ormanlarından size seslendim. Devam edecek miyim? O bölgelerde çok iş var. Başka videolarda da yine Borneo'ya ilişkin anılarımı anlatmaya devam edeceğim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. Eleştirilerinizi, önerilerinizi bekliyorum.